April ni riat zanlai thawngchim rang kan tong ṭhan hna. Zan fatin The Chinland Information thawngpang ngaitu Chin mipi nan dam cio lai tiah ka ruah i Pathian thawng in tuzan zong kan Chinram kong le kan Chinram dirhmun kong he pehtlai in kan tong ṭhan khawh hna. Le tuzaan kan ruah ding pawl he Chin mino, Lai mino cheukhat a zammi kir ṭhan an i tim timi thawngpang tete kan theih. Cun ZRA nih National Zomi National Army timi an dir ve timi kha thawngpang kan theih. Thil sining pawl kan van zoh thluahmah tuan hna lai. Le thil sining kha sining te kan zoh hna lai i a dong tiang pakhat hnu pakhat in kan zoh ṭi tuan hna lai. Falam peng dirhmun zong kha langhter awk van ṭhami le chim awk a ṭhami pawl zong kha langhter kho le chim kho ka van zuam lai i. Ningkhat hnu ningkhat in thawngpang thar tete a van um. Ningkhat hnu ningkhat in thawngpang te he a van i thleng thluahmah i. Kan thei kho tawk le kan hngal kho tawk kha update kho le van langhter kho kan i zuam lai. Le nanmah nih thawngpang nan thei bantuk i nan innpa chakthlang maw nan hawile kom nih thawngpang thei ve hna seh law hngal ve hna seh ti nan duh i thawngpang dik thei ve hna seh ti nan duh ahcun Nan Facebook cio ah maw, group ah maw, a dangdang ah share zong rak tuah cio timi kha The Chinland Information nih ka van i sawm ṭhan hna. Alright. Thawngpang dang kan luh hlan ah Atu lio hin Laitlang lei ah jet fighter le Wave 12 a ra zuang rih lo. Thawngpang um tuk lo. A ruang cu Falam peng kahdohnak lawlaw seh tluk in a van fak lo i a van kai lo caah sac ralhrang le mipi ralkap an do kahdohnak kha van fak a van fak lem rih lo kan ti la maw? An i din rih kan ti la maw? Asilole cu hlan bantuk in a van fak lo caah khan Laitlang lei ah jet fighter le way ti pawl kha a van kai lo. Le atu lio kan dirhmun ah Laitlang lei ah jet fighter le way a rak kai a rak kai lo a rak kai lo ruangah khan daithlang i rak um hlah u timi kha chim ka van duh. Jet fighter a kai lo Uiṭhuar a kai lo tiin daithlang nan um sual ahcun zeitik ah dah a kai lai timi kan thei lo caah fimkhur tein um mu. Cu ṭin tein The Chinland Information nih ralring ka vun i pek cia hna timi kha va chim zong ka duh chih. Le a tuan deuh ka chim cang bantukin tuzaan kan zohṭi dingmi hi mino cheukhat ramca kir ṭhan na tim timi thawngpang kan thei. Cun ZRA nih Zomi National Army an dir ve timi kha thawngpang kan theih. Cun zei kan ti la MDF MDF nih mino tam ngai an tlaih i Rakhan AA or Rakhan ram caah raldo ding ah an kuat hna, an kalpi hna timi thawngpang kan theih i kha pawl kha hrifiahnak ka van tuah te lai. Atu lio ah CB an si ah CC an si ah mino tlaihkhihnak tete cu an kalpi. A dik ko a hman. MDF soisel ding zong khi a va um lem lo nain MDF nih an tlaihmi le CC nih an tlaihmi ralkap pawl an i dannak le ralkap mino an tlaihmi an i dannak le CB chungtel cheukhat nih ralkap mino an tlaihmi hna or an auhmi hna an a dang an a dang an an a khat lo ning le MDF pawl an a khat lo ning kha tuzan ah The Chinland Information nih fianternak ka van tuah lai. Tuzan ka thawng chim dingmi hi MDF kong lei ka chim tikah khan a chiatnak rak ka lak piak te hlah law The Chinland Information in zeidah chim tu na si timi tu kha a tlai ziar thiam ung timi kha van van som hmasa hna le na van nawl hmasa hna ka duh. A tanglei kan van zoh hlan ah Malaysia Malaysia ah tu Chin minung tampi Malaysia cozah kan ti la cu Malaysia cozah nih Kawlram a kuat ṭhan hna timi thawngpang kan theih. An tlaih hna an kuat ṭhan hna timi thawngpang kan theih i mah an kuatmi pawl zakhat chungah 60 tam deuh hin cu sac ralhrang kut ah an phan. Sac ralhrang ralkap an ṭuanter hna, training an kai an pek hna timi thawngpang theih kha si. Le Atu lio kan dirhmun ah ralhrang Malaysia lei siseh hmun dang ka dang ah legal leng ti ko siti legal le a kalmi cheukhat an kuat ṭhan hna tikah sac ralhrang lei ah an kalter hna le ṭingṭan an pek hna i le zeidah ka zeidah van langhter ka duh ti ahcun a dang kan chim hlan ah Kachin Malaysia a kal i an kirtermi hna an kuat ṭhanmi hna Kachin na tel, Karen te pawl na tel, Rakhine te pawl na tel, cu kanmah Chinmi lila na tel. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun ralkap ṭuan duh lo ruangah le ramca dothlennak ah ai tel duh lomi tampi cu miphun dang ram ah an kal e a hman. An kal ko nain Malaysia cozah le hmun tangka dang le Thailand te pawl nih an tlaih hna an kuat ṭhan hna tikah mah a zammi pawl lila kha Chinmi chung i anmah Chin minung Chin Chin hriamtlai lila do dingah Min Aung Hlaing nih training a kaiter hna i ṭingṭan a pek hna. Cun Kachin an si le anmah Kachin unau lila le Kachin mipi le Kachin khua le ram hrawh dingah Min Aung Hlaing nih ṭingṭan a kaiter hna. Rakhine an si ah Karen an si ah anmah miphun lila do dingah Min Aung Hlaing nih Malaysia ti pawl in Thailand ti pawl in an rak kuat ṭhanmi hna cozah nih an kuat thar an kuat ṭhanmi hna minung pawl kha amah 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 miphun le miphun doter dingah Min Aung Hlaing nih kha ṭingṭan a pek hna, training a pek hna. Le atu lio kan dirhmun ah nan theih bantuk Malaysia kal zongah zakhat chungah 60 kan ti la maw zakhat chungah 50 hrawnghrang cu tlaih i kuat ṭhan peng an si. Cu a phan cangmi zong an tlaih hna i an kuat ṭhanmi zong tampi an um. Mah an kuatmi chungah cheukhat lawng kha an chung sin an phan. Cheu thum ah cheu hnih cu Min Aung Hlaing ralkap ah khan ṭan an lutter hna i Min Aung Hlaing ralkap ah an ṭuan i amah unau le amah miphun lila kha kater le doter kha an timmi si. Le chim ka van duhmi cu mino hna kan ram nih an herh hna lio ah nan miphun dang ram ah nan kal. Nan kalmi ah kan soisel hna lo, kan dodal hna lo. Ngam ve lo cang ah cu zeiti awk ṭha. Ngam ve lo cang ahcun nan kal ko. Asinain nan kal hnu in lampi in khir ṭhan nan tawn tikah cheukhat cu ralhrang kut ah nan phan i ralhrang nih ralkap an ṭuanter hna. Atu ah mino tampi Chinram huap in aw Laitlang huap in khuate tampi ah mino nan um ti lo, nan tlau dih cang. Tarnu tarpa lawng an tang cang. Tahchunhnak ah tarnu tar kan ram ruangah kan ram kan ram venhimnak le kan ram kan ram ca i ralkap nan lu i khuanu khua chungah mino nan um lo ahcun a zoh zoh a daw ngai i upat awk ngai cu nan tlak ngai hna. Asinain hriam tlai lo ti dothlenak i tel lo i miphun dang ram ah nan kal nan vei tikah khuanu khuapa tampi an li a leng. Cu lawng si loin sac ralhrang nih an kuat an kuat ṭhanmi hna zong nan um tik sac ralhrang sinah ramdang lei cozah nih an kuat ṭhanmi hna zong kha nan um caah ngaihchia chia ngai. A caan um lio te ah nan ram ca dothlen ah nan tel duh lo i atu an tlaihmi pawl khi tam deuh cu ral tuk i Falam peng ti pawl an tlaihmi le hmun dang ka dang an tlaihmi pawl khi an duh na lo buin Malaysia ah a kalmi an tlaih an kuat ṭhanmi hna Thailand ah kal i an tlaih an kuat ṭhanmi pawl kha sac ralhrang nih training a pek hna i anmah miphun lila do dingah a thlah hna i a kalter hna. Le an tlaihmi pawl sinah bia an hal hna tikah zeiruang dah ralkap na luh ti pawl an hal hna tikah ka duh in ka lutmi si lo. Cuka cu ka kal i an ka kuat ṭhan i Myo Aung Hlaing nih ralhrang nih training ka kaiter i hramhram mi raldoh an ka fial caah ka kal ka ratmi a si. Nanmah he i do, ka miphun he i do le ka ka duh lo caah le mipi he i do i ka ka duh lo caah ka ra zammi a si a timi tete ral sac ralhrang chung in an tlawm ti lo. Le van langhter le chim ka duhmi cu na ram caah rianṭuan deuh komi miphun dang ram ah na kal i nai timmi a tlamtling lo i Kawlram ah na kuat ṭhan i na miphun dotu ding lila ah sac ralhrang nih an sermi hna le a sermi hna le a miphun lila tha ding ah le a miphun lila cimit awk khuanu khuapa hraw ding khua khua le ram hraw ding ah Min Aung Hlaing nih a hman hna timi thawngpang kan theih tikah a theitu hna le ram dawtu pasal ṭha nusal ṭha hna caah cun ngei a ra siang ngei a ra chia ngai ko timi kha tuzan ah The Chinland Information nih van langhter le chim ka van duhmi a si. Zeipoah si ah khakha cu biahmaiṭhi phun va si sehlaw zei si paoh ah a dang tuah kan lut hna lai i ZRA ZRA nih Zomi National Army ti an dir ve i Chinram chungah hin National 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 Army ai timi hi phu thum an um cang. ATA in National Army CNA a rak um. Dothlen ah Myo Hlan nih aana ti hnu in Chin National Organization um ve hoi. Cucu CNO CNDF an si. A pakhatnak ah CNA an si, a pahnihnak ah CNDF ah CNDF a van si ve hoi. Cun a pathumnak ah ZRA nih atu ah Zomi National Army tiin min a van bunh ve hoi cang. Le Chinram ah hin nation nation hi pazeizah ko dah kan ngei timi ka ruah tikah keimah keimah hna khi khi ka confuse confuse ti tikah atu ah CNA cu Cutin te ATA a rak dir cang cu mu. ATA a dir cangmi CNA kha cu ahohmanh nih soisel awk um lo. Ane kha cu ahohmanh nih hriam an tlaih hlan ah tlai cangmi le Chin min in National Army in kan pom cangmi a si. Le Chinmi zakhat ah 80 in kan pommi si. Mah hnu ah Myo Hla nih ana van tin i Myo Hla nih ana van tin bak i CNO CNDF nih min a van i bun ve i Chin National Organization a ti ve. Atu ah ZRA nih Zomi Revolution Army an ti ve hoi. Le mah phu thum chung hi van zoh u silaw CNA a um i CNO CNO an um ve. CNO ti cu Chin National Organization ti cu cun Zomi Revolution Zomi National Army Z Z Z Z N R ti ko si mu. Zomi National Army a van chuak ve hoi. Okay. Asia cu CNA nih zeitluk in dah Chinram ah national national huap in min a dirmi ko hoi petlam a huap kho tiah cu CNA nih a huap khomi chungah Chinmi zakhat chungah 80 hmunhma hi CNA nih a huap. Zakhat ah zakhat a huap ve rih lo. A ruang cu CNA cohlan lomi an um ve. Cun Chinmi zakhat chungah 80 hi CNA cu National Army ah kan cohlan i kan pom. Kan pom. CNA cu cohlan si. CNO CNDF tah CNO an ti ve. Chin National Organization, Organization na ti. Chin National Organization timi CNO CNDF te Chinmi chungah zeizat dan cohlan ve timi kha van zoh hna usih law. CNO CNDF ah cohlan tu hi tam deuh cu atu Falam peng chung man ah khin Ngawn ram chungah zakhat chungah 30% an tling hnga maw? Or 20% hrawng nih an cohlan. Cun amah Zahau ram chungah khin 80 100% ah amah Zahau ram ah khin tam in 80% ah 100% ah 80% an cohlan ve. Le CNO kha CNA cu CNA, CNA cu 100% ah 80% nih Chin mipi nan cohlan i cun CNO CNDF hi national aa timi ahcun zakhat ah 40 nih an cohlan la lo ka zum lo. Zakhat ah 40 nih CNO CNDF an cohlan la an cohlan lai ka ruat lo National Army tiah ZRA te ZRA le bang cu a cohlan tu an um lo. A cohlan tu an um lo i ZR hin zeitiang dah an dir ti ahcun an duh le India na ti, an duh le Chinmi kan si na ti. Le ZRA nih atu an huap khonak hmunhma hi zoh si law Tongzang peng ah khin khua kha khua khua thum hrawnghrang ZRA nih an huap kho i an huap i ZRA support tu an si. Tidim ram chungah khi zoh law PDF Zoland khi mipi zakhat ah sawma or sawma 40 hrawng khi hei dirkamh hna seh. PDA Tidim khi zakhat ah sawma nih hei dirpi ve hna seh. Cun CDM Sin khi zakhat ah sawma nih dirpi hna seh. Zoland PDA Tidim cun CDF Sin nih map phu thum nih khin a tam tuk huat cang. Le CDF Tongzang um rih Tidim peng ah mu. CDF Tongzang an um rih. Mah CDF Tongzang zong nih khin tam tuk an huap ve. Le ZRA nih a huapmi Chinram ah hi a um theng lo. ZRA cohlanmi Chinram an um ṭha lo. Amah Zomi te lawng an si. Le chim duhmi cu Chinram ah hin Zomi nih national an nei lo ti kha ka chim duhnak si. Tribal huap in cun an um ve ko. Pengtlang in cun an hei um ve ko nain khi anmah pengtlang ti tikah pengtlang khi tlang zei hrawng khi an hei um hna tiah tlang thum. Pengtlang tlang thum hrawng kha hei um hna. Kha vial kha si. Laitui hei ti maw zang a khua min te ka van philh. Laitui ti pawl vei pawl nih khin Laitui hmanh ah kan dihlak an support lo an dirkam lo. Le ZRA nih atu hi Zomi National National Army ti an dirmi hin cu khatalei ahcun a ka ti la. Amah Zomi huap in cu a tling ko nain Chinram huap in cu National Army an sa kho lo i an tling lo timi kha tuzan ah mipi sinah biahmaiṭhi phun in van chim le phuan ka duhmi a si. Chinram chung ah CNO CNDF zong National Army in cun an tling lo. Cu ve bantukin a ruang cu Chinram chungah pengtlang supporter an ngei lo. Ama ama CNO CNDF chung i tam deuh khi cu 100% ah amah zahau 100% ah zahau minung 100 chungah 80 nih cu an dirkamh ko i a dik. Nain Chinram chung van tuak un silaw Chinram i Falam peng chung khi va zoh silaw Zahau tlang khi a bi te. Le Falam peng chung zong ah khin Hualngo an um i Hualngo cu Falam zong kan si lo an ti. Ngawn ti Zaingian um i mah chungah phu thum cu CC ral do ṭi. Phu khat lawng CNO CNDF an um i cucu hong he dah CB he an um ṭi. Le chim duhmi cu CNO CNDF National Army a cohlantu he 100 chungah 40 hmanh an tling hna maw khalong kan si. CNA cu 100 chungah 80 nih kan cohlan. ZRA zong Zomi Revolution ah timi zong 100 ah zakat tela Chinram huap i maw 30 hmanh tling lo CNO CNDF hna i an tlawm deuh rih timi zong kha tu van langhter ka duh i a min ning caan hei phua ve ko nain cohlantu le accept tu like National Army ah a pomtu le a cohlantu CNO CNDF le ZRA cu a minung in or a pengtlang in or a khua in an tling lo. 100% 100% ah lai 20% or 30% hrawng hrang lo an si timi kha tuzan ah na van chim le van langhter ka duhmi a si. Mah ka chim ruangah khan CNO CNDF lei zong na chin rak ka lak piak hlang law ZRA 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 lei zong nih a chin rak ka lak piak hlang law a dikmi te kha dikmi tein ka chim ka phuanmi a si ko timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. Cucu keimah chim hau loin Chin mipi zong nan theimi le nan hngalmi a si ko timi kha Tuzaan ah tawinak in va chim ka duhmi a si. Okay, a si ahcun a dang ah ka lut hna lai i Falam peng kha zoh hmasa u si law Falam peng atu tiang ah sac ralhrang hmai an nawr kho lo. Nizaan ah online chungah cheukhat nan hmuh cangmi a um media cheukhat zong nan ṭial. Cun The Chinland Information zong nih zanzan ah ka chim bal cang. Sac ralhrang hmai an fong ti phun in maw hmai an nawr ti phun in kan bia thawngpang tete kan theih. Mah kong he pehtlai in sac ralhrang pawl hmai an nawr si lo i mipi ralkap umnak hmunhma lei in chuak lo in mipi ralkap nih an bawnak hna lei in ra chuak lo in lamdang in an ra zul i mah lamdang in an zul an zul an zulmi lam in anmah ralhrang sac ralhrang an hawi le an umnak tu ah khan an vai fawn i an va um timi kha tuzan ah fianter ka duhmi a si. Falam mipi Falam peng sac sac ralhrang nih mipi Chinland ralkap umnak hmunhma pakhat hmanh atu tiang an la kho rih lo i an control kho rih lo i hmai an nawr kho lo. Zanzan le tuchun hra thawngpang nan theimi kha cu sac ralhrang anmah le mah tu kha an i tong i an i fonmi a si i mah an i fon le an i tonnak ah khan sac ralhrang cheukhat hliam a tuarmi anmah le anmah umnak tu ah khan an i chanchuahmi a si. Mipi ralkap umnak hmunhma an lakmi le an control mi pakhat hmanh um lo timi kha Tuan ah chim chim le phuan ka duhmi a si. Mipi nih serious tuk in Falam kong hi lak ding a si lo. Kan tei te ko lai ti hi ka ruah ko. Le zeidah Pathian nih a kan timhpiak mi si tim cu ka thei lo. Na tu tiang ahcun fek tein Chin ralkap an um ko i fek tein an dir ko i Falam peng sac ralhrang hi fek tein defense an tuah peng ko timi kha van chim ka duh mi kha si. Le Falam peng kong he pehtlai ah sac ralhrang Falam peng chung lut ding cang ti zam ai timi pawl zong kha zam hlah u. Zam peng zong duh hlah u. Nan zam cawk la lo. Zam tim cu zam cawk si lo. Cucaah zam i tim, i tim peng hlah u. A herh ahcun zam a herh ahcun the Chinland Information kha mipi khuanu khuapa nan khua pawng le him ti lo. Kan thi a ram ca nan ti nan ti lo i namtong le hreitlung he kan do ve ko la nan ti lo i kan zam ko la nan ti nan ti ko nan ti ahcun zam nan i tim ko ahcun cu cu cin tein thong kan than te hna lai. Atu lawlaw seh Falam peng cheukhat cu hlan ah nan umnak hmunhma um ko zam a herhnak pakhat um lo. Cun Falam lam he a naimi khua Thantlang peng zong zam a herhnak um lo. Hakha peng zong zam a herhnak um rih lo. Atu lawlaw seh kan ralkap hna nih fek tein Falam peng sac ralhrang defense an tuah kho an tuah ko an tuah kho rih ko i an kham kho rih ko hna timi kha chim ka van duhmi a si. Yeu Min val an phan cang ti sama mah val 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 salo var maw var na tinak kha an phan lo var van var tlang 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 thluan an ti la cu Laiholh cu tlang thluan var tlang thluan ah khin sac ralhrang pawl an um anmah var ngangai ah cun hmunhma an la lo Ti le var le var hman khi va phan hna selaw var le Falam cu a hlat tuk rih. Le var le Surbung airport ti pawl cu a hlat tuk rih. Kan ralkap pawl nih a za an ti tiang Falam khua he a hlat ko an ti nak hmunpi i sac ralhrang pawl an baw ko hna. Khoika ah sat in an baw hna timi ka cu online chung langhter awk ṭha lo caah nan thinphang hlah u. Thawngpang ṭi a va nun deuh si le mipi sin tuah the Chin Information nih cucu ka cu an phan cang i mipi nan ralring hau, nan fimkhur hau timi tu kha thawngthanh kho le vei kho kan le zuam te hna lai. Atu lo lo se cu Falam peng kong he pehtlai in ṭih awk um tuk rih lo timi kha chim ka van duh mi a si. Amos Biak Hakha peng khi zoh hna u an zam bak hna lo. Khi mah mah ding khi a si cu kan zam nan zam cang hnu ah cun kir ṭhan hi a har tuk cang. Le zei si poah ah Falam peng kong he pehtlai tu ah lungretheih ding pakhat hmanh mipi nan ngei rih lo maw? Zam lamang khai tim hlah. Nan zam nan zam la donghnak ahcun nan zam nak nan kir ṭhan thotho te ko lai ca lawlaw se cu zei ka ti la zam rih hlah timi kha chim ka duh. Zam a herh si le The Chin Information nih zam cang ka ti te hna la zam a duhmi pawl cu. Kir a za cang ti si le The Chin Information kir cang kir duhmi cu kan ti te ko hna lai. Trust me ka zum aw. Ka zum maw? Nang ka zum ahcun kan deu hna lo. Chin mipi ca rianṭuanmi kan si timi ka chim ka van duh. Namah harnak ton kan duh lo. Okay, si ahcun tu biapi ngaimi chung ka lut hna lai. Atu kan i ceih dingmi hi mino cheukhat a zammi an kir ṭhan timi kha thawngpang theih a si. Khoika khoika an dah rak kir i an rat timi cu ka langhter la lo. Nain hin thawngpang he ka langhter rih la lo ka ti nain mipi nan thei har ko rua ka ti ca tuzan ah langhter le chim ka tim si. Nikum December thla ti ko selaw Chinland cozah nih Chinland cozah le MOD nih kan Chinram ah ralkap thazaang kan herh chap cang caah mino tampi Thazaang nan chuah hau. Ram le miphun vennak ding caah hriam nan tlai ve hau ti order an chuah i khua cheukhat ahcun tlaihkhihnak a um hlan ah a zaam ciami nan um, cu tin thawngpang theimi nan um i a zaam ciami nan um i no. Cun khua cheukhat cu nan khua lei ah wifi lai internet line tipa an van phi cang ka tein a zaammi zong nan um i cun cheukhat cu nan khua lei an rat An ra lio timi thawngpang nan theih hnu ah a zammi tete zong nan um. Le nan zam dan kha an zam nan zam dan kha ai dang cio i nan zammi ko kan soiselnak hna pakhat hmanh lo le thil sining tu kha kan fianter lai i le nan zam cio hna le nan zam hnu ah cheukhat nan nu le nan pa hruaitu hna nih an au tak ve ko hna li chim lo tein cu an au tak ve ko hna. Zeiruang dah an au hna ti ahcun ram rianṭuantu ding minung an herh cang. Kan ral nih atu Falam peng kong kan chim, kan chim kan ral nih a kan naih tuk cang caah ram sersiamtu ding le ram a vengtu ding le mipi vengtu ding ah kan holh le kan ca le kan biaknak vengtu ding ah Chinland cozah pi nih ralkap thazaang kan herh chap caah mino tampi nan lu hau cang. Ram ca rian nan ṭuan cio hau cang. Nanmah tein ram ca rianṭuan nan i thawh duh lo caah hramhram i au nan hau cang tiin statement le cathanh an chuah. Le cathanh an chuahmi le ralkap hna cawlcang ning a lut cia cangmi CNA CDF cawlcang ning nan van thei bak i a zammi tampi nan um. Le a zammi chungah tu ah An nu le nan nu le nan pa cheukhat an au hna i bia hal dingah kha mah bantuk thawngpang a theimi mino tampi kir duhnak lungthin nan ngei ṭhan timi thawngpang ka theih i Cheukhat le bang kha cu a kir cangmi zong nan um i nan nu le nan pa a thleng cangmi zong nan um. Atu zongah mino cheukhat cu ka kir ko lai. Ka ram ca rian ka ṭuan ka ṭhan ko lai timi tampi zei ka ti la nan um cang timi thawngpang ka theih i The Chinland Information zong ka lawm i kan ralbawi pawl zong na lawm lai mipi zong nan lawm ṭheo lai tiah ka ruah. Ka ram ka ram sersiam le ka ram venhim venhim hi ka rian a si a timi le khatalei van chim ahcun a lungfimmi khatalei van chim ṭhan ahcun minung minung aa tlingmi kan ti la cu khua ruat kho deuhmi hna nih kir ṭhan na tim timi kha thawngpang ka theih. Na hawi le kom kir ṭhan na tim timi thawngpang kan theih. Mino a zam ciami nan hawi le kom. A tim rih lomi mino hna tah nan na tim ve maw timi kha cun ah chim ka van duhmi si. Nan hawi le cheukhat cu an nu le pa an tlaih ruang zong ah si. Cun ram dawtnak lungthin zong ka ram ca kiang nih ka ṭuan lo ahcun zeitindah ho dah kan ṭuan piak lai timi ruahnak lungthin thar a ngeimi Cun ral a zam bal lomi ti ko selaw Laitlang lawng ummi Chinram lawng ah ummi mino tampi India ram ti pawl hmun dang ka dang ah an zam tikah miphun dang ram ah an va um tikah miphun dang ram ah zeitluk in dah um a har i mi ma ram a si lomi hmunhma ah zeitluk in dah khuasak a har i rian a herh. Miphun dang bantukin kan ram hi zeitindah kan ṭhatter khawh lai timi a ruat ṭhan i a lungfimmi pawl tu ah kir ṭhan a tim timi thawngpang ka theih. Mino a lungfim deuhmi le khua ruat kho deuhmi. Miphun dang ram in miphun dang ram an phak hnu in miphun dang ram zohchih in ya Chinmi nih ram kan ngei ve ko ṭung miphun dang ram bantuk in zia kan ram ah dai te kan um ve lo a ruang a kawl mi an tam tuk cang. Mino cheukhat a ruang kawl cang. Zia miphun dang ram ah Zack fighter a zuam ve lo. Zia miphun dang ram ah wave a zuam ve lo. Zia miphun dang ram ah bom a thlak ve lo. Him te an um. Pawngkam thil an zoh, palek uniform an hmu cang. Ralkap uniform an hmu cang. Ralkap ṭha le palek ṭha an ngei caah pei kar an ram a him hin timi lungthin an ruahnak lungthin an chungah um cang. An lungfim cang. Kan ram ah hi ralkap thazaang pe ṭhawnter a herh hi. Kan ram ah hi palek pe ṭhawn palek thazaang pe ṭhawnter a herh hi. Ram pakhat a ṭhat khawhnak ding ah le ram pakhat kan sersiam khawhnak ding ah cun miphun dang ka zamnak hmun ka zamnak hmun bantuk in ka ram a ṭhat khawh ve nak ding ah cun keimah pe ka biapi hi keimah pakhat hi ram ca ka biapi tuk hin ce ka biapi tuk hin te timi lungthin an ngei i ruahnak thar a van ngei bakin mino cheukhat an zamnak hmunhma ah kir ṭhan i tlai lo awk ṭha lomi hriamtlai ding in kir ṭhan kir an i tim timi thawngpang ka theih. Ka dawtmi ka hawi, ka Laimi hawi, ka Chin hawi, mino tampi na pawngkam minung nih cu na pawngkam minung pawl an lungfim cang. Nan hawikom an lungfim cang. Ka ram ca kem ah hrimhrim hriam ka tlai hau timi an lung a pem cang. Nang teh zeitindah khua na ruat ve tu tiang ah timi kha tuan ah chim ka van duhmi si. Atu ah na kir lo hmanh ah nikhat khat cu na kir thatho te lai. Na chuahtakmi, na zamtakmi na khua, na nu na pa, na inn le na lo, na kir hnawh ṭhan te hrimhrim lai. Na atu na hawile cheukhat cu atu hin ka ram nih a ka herh, atu hin ka khua mipi nih an ka herh, hriam ka tlai hau. Falam peng ah rak kaimi sac ralhrang, Thantlang peng chungah luh ai timmi, Falam peng hmun vialte control a timtu hna hi keimah nih ka do ve hna a hau ti tiin a lungfimmi pawl cu atu ah kir an i tim thluahmah. Nang teh zei ruahnak dah na ngeih? Cu ve bantukin kan myo hlan i aana a tin hlan in Kawlram a chuahtak cangmi, Chinram a chuahtak cangmi, myo hlan i nuhrin covo kan chut hlan in. Kawlram a chuah tak cangmi Kawlram chiatnak le ralkap ṭhatlonak a tem rih lomi le a tuar lomi mino tampi. Kawlram chungah va lut ve cang u timi kan sawm duh hna. Kan ral hi zeitluk in dah an sual i kan mipi inn le lo pawl bawm an thlakmi hi nan mit in ra hmu ve u law mino pawl. Kir duhnak lungthin nan ngeih lai. Dothlennak chuan luh duhnak lungthin nan ngeih lai. Nan tlai bal lomi video chung lawng nan hmumi MA, M4, AK tlaih nan duh ve lai. Naa hruk bal lomi uniform ṭazaih a ummi naa hruk duh lai. Nan zum lo sile ra kir ung law ra zoh hmanh a hmun ah ra um tuah. Na ram ah ra kir hmanh law mino tampi hna na Chin ram chungah sersiam dingmi khua le ram a tam tuk i a tam tuk timi na hmuh lai i ra kir hmanh law na Chin ram ah sersiam dingmi lam tampi na hmuh lai i ra kir hmanh law na Chin ram ah a hlei i mino tampi ngakchia zei thei lo hmailei ah an future hmailei ah an nunnak ding kong ruah duhnak lungthin tampi na hmuh lai i keimah nih ka tlai hau. Atutan kan ral kan tei lo ahcun hmailei ah kan no le kan fale kan mit in ka hmuhmi hna hi zeitindah miphun dang bantuk in an chuak kho lai i hawi an law kho lai timi lungthin na ngei bak lai. Na zum lo sile dothlennak ai thok hlan i ram a chuah takmi hna rak kir hmanh u. Dothlennak ai thok hlan ram dirhmun le dothlennak ai thok hnu ram dirhmun ai dang. Kum thong hnih le kum 16 kum si 17 hme Rangoon te pawl Rangoon ah kha kum hnih ka rum bal i mah Rangoon kum lio ah tiu pawl le or mah Rangoon te pawl kum lio ka tiang ka phan ko selaw le Chinram tampi ah khual ka ra tlawng. Mah lio dirhmun le keimah ram meuhlan nih aana a tin hnu in ka ra kir hnu i Laitlang le Chinram ah ka mipi kan cawlcangh ning le kan temtuar ning pawl ai dang tuk. Inn le lo a rawk tuk, lam a rawk tuk, mipi hrimhrim kan rawk. Kha vialte kha Yakema kum lio ah cu kan ram kha tluk kha a si ṭung lo. Nan ti men lai. Tak nan mit in ram hmu ve hmanh u. Dothlennak chawn lut nan duh lai. Cu ve bantukin dothlen Myo hlan i aana tin hlan i Kawlram Chinram a chuah takmi mino hna rak kir hmanh u law hriam na tlaih lo zongah na umnak hmun na kir ṭhan tikah na ram le na miphun cangah caah cu hlan na kut na sam bal lomi tangka thaw duhnak lungthin na ngei cang lai. Cu hlan ah ram caah thla na cam duh lomi, na cam bal lomi kha cam duhnak lungthin na ngei cang lai. Kan ram dirhmun le sining na hmuh cang lai. Kan ralkap hna temtuar ning le ei an ei le an dinmi na hmu lai i an hrukmi uniform a tlekmi na hmu lai i a tlek cia in ka dan an danmi le underpant aukhan tiang hruk awk man ngei loin ram caah ram a vengtu, ram a hngaktu kan ralkap hna sining le cawlcang na hmu lai i na pek duh lomi chaw le va, na thaw duh lomi chaw le va thaw duhnak lungthin na ngei lai. Atu ah lihchim lo tein Chinram kan dothlennak ding caah tutiang tangka thawmi tampi chiu thum ro ṭhen hnih hrum va ṭhen ning law ṭhen thum hrawng in ṭhen khatnak ah midang hlei in tangka a petu hna tam deuh hi kan ram ah ra tlung hmasa mi an si. Me Aung Hla nih aana a tin hnu in kan ram dirhmun le kan mipi dirhmun le kan ralkap hna dirhmun le kan inn le kan lo kan ram sining an mit an hmu cang i ah tangka kei hi Australia kum ko ṭung USA Denmark Norway Canada etc like Korea Japan tipa um in zong kan ram sining an hmu tikah keimah nih ka kut ka ram ca ka sam lo ahcun kan ral nih he a kan hrawh dih ko lai ti mi an fiang caah an rat tlawnnak hmun in an kir ṭhan hnu ah an umnak ram ṭha an kir ṭhan hnu ah thlan tiput in rian an ṭuanmi midang nakin tangka an thawh deuhnak khi si. Midang hlei midang nakin nifatin tangka thawhmi le midang hlei in tangka Tam deuh a pemi pawl khi zeidang zei bantuk minung si lo cu kan ram sining an mit i an hmutu le kan ram sining a fiangmi le kan ralkap hna dirhmun le cawlcang ning le kan mipi an fanu an fapa an khua minung an dirhmun tete an hmu ca dawh. An sian lo bu tein an ngeih tuk caah si loin nangmah hlei in tangka tam deuh an peknak si cu. Pakhat. Pahnihnak. A pahnihnak minung ṭhen thum chungah ṭhen hnihnak minung cu zeitu dah si ti ahcun an ram an ram ah ṭhat lo ruangah ramdang ah an pem timi an fiang. Kawlram, Chinram a ṭhat lo caah le a sifah tuk caah ramdang ah kan pem timi an pem timi an fiang i Australia, Canada, GST pawl kan phan timi an fiang i atu ka a ṭhat lo ruangah ka ram a chiat ruangah le kan ram a ṭhat lo ruangah ka kal takmi ka ram hin keimah nih ka sersiam lo ahcun a sa kho lo timi lungthin an thluk an lungthin ah mah bantuk ruahnak kan lungthin an chia caah tangka pe zul tein an thawh pemi si. A fiang lomi le a pem lomi hna nih kan dothlennak kong he pehtlai in a fiang lomi le a pem lomi hna nih online chungin soiselnak hmurka an chim, ca an ṭial, ralkap hna an soisel hna, an dodal hna lio ah nifatin tangka thawtu kha hung dah a si. Kei cu ka ram a ṭhat lo caah pei miphun dang ram ah ka kal i miphun dang ram ah ka pem cu. Ka kal takmi ka ram hi keimah ka um lo hmanh ah a ummi ca sersiam a hau hrimhrim i kei cu US ka um zongah Australia ka um zongah US citizen ka ngah zong Australia citizen ka ngah zongah kei cu Chinmi ka sinak ka tlau kho lo. Ka origin ka origin origin kan ti ko la cu ka origin cu ka sinak taktak cu Chin ka si. Ka chuahkehnak Chinram, ka ram cu Chinram. US minung taktak ka si kho lo timi an a fiangmi pawl nih atu han pehzul in minung tampi nih an soisel hna lio zongah kan ralkap hna an do dal hna lio zongah tangka thawh an thaw pengmi a si. Kha pahnih a si. A ṭhat thumnak ah a ṭhan hnih cun si. A ṭhat thumnak ti ko a ṭhat thumnak ti ko sila a ṭhat thumnak pawl hi cu Ṭuan lo awk pei a ṭha lo cu. Pek lo awk pei a ṭha lo cu. Ti a fiangmi pawl nih an thawh. Tuzaan ah bia hal kan duhmi hna cu nang Australia, Canada, US, Denmark, Norway ti etc a ummi pawl tangka hin zeicahdah na thawh timi na tuak bal maw timi zong kha challenge tuah kan duh hna. Kha atu lio kan dirhmun ah kha cu hei um ko selaw. Atu mino tampi a zammi hna kir ṭhan duhnak lungthin an ngei cang ti. Kir ṭhan duhnak lungthin a ngei cangmi kan ralkap hna ralkap caan si lo i an kir tikah training kai lai i ralkap an si te lai. Nan hawi le kom cu an lungfim cang i ram ca kir na tim. Nang a lungfim rih lomi le nang dothlennak sullam a fiang rih lomi le nang na ram dirhmun a thei lomi le a hngal rih lomi nih zeitidah khua na ruah ve lai? Kha ram thumnak ummi a lungfimmi nih cun ram dawtnak le miphun temtuarnak a hngaltu le a theimi hna nih cun an tak in anmah pumpak in ral an do kho lo, hriam an tlai kho lo. Asinain an tuah khomi cu chaw le va in ram thumnak ummi nih atu ah ram caah rian an ṭuan. US, Canada, etc hmun dangdang ti annih cu an tuah khomi cu tangka thaw a si. Cheukhat nih thlacamnak. Mino tampi zong tuah tangka an thaw cu. Mino tampi tang an thawh cu. Nang teh a zammi hna ka unau hna na ram ca tutiang zeidah na ṭuanmi a um ve timi kha biahalnak um. Nizan ti ni ah a min ka van chim le phun tang ka ruat thla lo amah zong ka ruat thla si lo. Laipa ku nih The Chinland Information nih hin Chinram ca le Chinram ca zei rian dah ṭuan a ṭuanmi ka fiang lo ka timi kong he pehtlai. Ralkap le cheukhat nih a rak ka chawnh. Na, na cawlcang ning le na ṭhudir ning le na sining na langhter ve lo, na chim lo, zei na ṭih an ka ti. A hau lo ka ti. Keimah ka ṭhatnak ah chim duhnak si lo maw? Ram ca ka ṭuan khomi thil in tampi ka cawlcang. Le chim ka duhmi cu kan atu ah mino nang cu ram caah tangka in rian na ṭuan kho lo. Ti. A dang lam dang i rian na ṭuan kho lo ram caah. Na ṭuan khomi cu hriamtlaih. Na ṭuan khomi cu thopu back up tu. Na ṭuan khomi cu tahchunhnak ah rawchumh kan ralkap hna caah rawchumh, rawlchanh, rawlpek. Kha na ṭuan khomi siseh law ralkap chungah ṭuan khomi tampi na ngeihmi lakah Thil pakhat na ṭuan khomi pakhat kha van i thim ve in ti hna sehla atu ah nan an ti hna i nan thiam ti lo nan zaam. Chinmi na si ve lo maw? Chin pasal ṭha nusal ṭha nan si lo maw ziah? Ram ca hawi dang nih nunnak an pek i hriam an tlai ve ko ṭung. Nang Chinmi Laimi na si ve lo maw? Ziah na Thantlang ca dothlennak ah naa tel kho lo? Lai Hakha pa na si ve lo maw? Ziah Hakha ca naa tel kho lo? Thantlang pa na si ve lo maw? Ziah Thantlang ca naa tel kho lo? Thantlang dothlennak naa tel kho lo. Falam na si lo maw? Ziah Falam dothlennak naa tel kho lo. Paletwa, Mindat, Mara, Malautu, Zophei, a dangdang. Hualngo, Zangiat. Ziah Pasal na si lo maw? Midang nih tuah khom na tuah ve lo. Kan mino tampi ramdang ah phan cangmi a lungfim mi nih cu ramca tangka an thawh cu. Chinlung media tangka thawhtu hin tam deuh cu a thawh pengmi mino dawn an si cu. A tho ciami dawn an tho peng cu. Upa tampi zong nan thawh ve ko. Tangka thawhmi tam tuk in mino an si cu an lungfim cu. Kei cu tahchun ah Mara pa nih a thawh Mara ka si. Ka hawi dang Mara nih an ṭuan ve ko. Thantlang ka si Thantlang pa ziah ka ka thawh ve la lo ka ṭuan ve la lo an ti an a thawh. Atu Thantlang si deuh ka hawipa pakhat lam cu nizan ti nih kan chawn le video ka call le a ke ka piah. A khup tang kha voi hnih an tan piak cang. Ka ke hi zo ko la tan di zom ti lo zei tan lam hang an tim na ti le ka khup long pe tang ko han ti a ke do voi thum tan an tan cu. Ma voi thum ke tan ni a kin tan cang mi pa Thantlang CDF ca rian a din maw? Ne mam. Ke a ke tu te he ram ca rian ṭuan rih ṭuan kho mi ah cycle a mawng rih mah te a kal rih. Kei ko hawi le tampi he tam deuh cu Laitlang Chinram ah ti ko selaw ralkap ngawt tlung ten seh. Thantlang ka rum lio siang ka kai ṭi ko hawi le pawl zong tu ah ralkap an ṭuan hna. CDF maw CNA ah an lut hna. Tam deuh cu mu Thantlang ka kai ka rum lio e India ko Chinram ka chuat ka chuat tak hlan kum thong ni le kum kua in khan Chinram ka chuat tak e kum thong ni le kum kua hlan cu Laitlang ah ka um. Me Laitlang ka rum lio ah ke cu ka ngakchia te hin kan sual pal ve le an ka theih pa ngai. Le mah i ka hawile pawl miralchia ka timi pawl atu ah ralkap an ṭuan dih. Miralṭha ka timi pawl tu le a lu lian a pa deuhmi ka timi pawl keimah ka lo keimah he sual ṭi ngaimi pawl tu ah hriam a tlaimi an tlawm. Ni dok pa dok bantuk ka ruami hna tu kha tu ah ralkap ah an ṭang dih. Le zeidah chim ka duh? Zeitluk dah nuam mu? Kan hawi le dang nih nunnak an pek cungah ral an tuk, hriam an tlaih. Kan hawi le cheukhat nih kan zam tak thluahmah. Asinain zeitluk ah dah nuam ti ahcun keimah kaa nuam cemnak cu Thantlang CDF umnak ah ka leng, ka tlawng, Thantlang peng hrawng ka kal. Ka hawile pawl uniform an hruk i An uniform he ka hmu hna khi kaa nuam cem. Ka chim cang khah. Minung ka si. Thil dang ah feeling tampi ka ngei ve ko. Nain kan ram dirhmun he pehtlai nak in pehtlai in ka thinlung cu ka ram ah ka pek cang. Ka hawile pawl uniform he lampi kan i ton le ka hawile pawl uniform he an khem ti pawl an ummi ka hmu hna tikah ka thinlung khi aa nuam tuk. Lampi ah nungak ṭawk ṭha ka hmuh ruangah kaa lawm hlei lo. Tangka tengti a ngeimi pa kan tawn ah kaa nuam lo. Tu lio kaa nuam hlei lo kan Chinram ah. A zu dawr a ongmi a rum tukmi pa ka hmuh ah kha hngarnak pakhat ka ngei lo. Ka thinlung a chuak cu mah zuarmi lila nih khi amah thin amah kha hraw te la timi tu khi a chuak. Na chim ka duhmi cu taṭhe le mirum le midawdawh le pumra ṭhaṭha lampi kan tonmi hna nakin kei nih ka tonmi hna kaa nuam cemmi cu ka hawile pawl Keimah bantukin dothlennak ah an thinlung an pe timi ka hmuh i fanu fapa an ngei cang keimah lawng he tu ah kan hawile lakah cun na pia ngeih lo ah ka cang rua ting ka ruah a dang pawl cu fa pakhat pahnih an ngei pa dih cang. Aw a puai lio mi zong caan hei um ko le. Na chim duhmi cu kha cu a dang lei ka hei tahchun ah ka hei lak biak khi si. Ka hawile pawl cheukhat ral an tuk lo hmanh ah ralkap member ah na tel. Cheukhat ral an tuk lo hmanh ah party member ah CC le rian an ṭuan. Cu ve bantuk in Delhi ka um lio i ka hawile cheukhat zong rualawp pin ka le kan hmuh tikah Jaka cu zei na tuah kan ti keimah cang ka thei cia i ka ti hna. Ka tuah na ṭuan ka ṭuan ve ko meng ka ti. Zeitluk dah nuam mu. Atu lio a nuam cemmi cu ka cu ka caah khual ka tlawn tik pawl ah siseh, hmun dang ka dang ah siseh, ka hawile pawl ralkap ah an um ko timi thawngpang ka theih. Le ka hei pakhat ka van chim la ka kha pakhat in tlawmpal ka van chim lai ma ka van chim tikah phun dang rua thlang la mi dang zong nih nikum ah nikum ah Chin Laitlang ah ka tlung. Ka tlung i nikum kum chin i ralkap a ra ṭuan ralkap a ra ṭuan rimi le ralkap ah a rak i din rih lomi ka hawile pawl kha kan i tong hna. Le nikum ka tlun ṭhan tikah ka hawile tampi kha ralkap sinak ah an rak i din. A rak i din i an sinah cu ka hawl ve lem lo. Azia nan din cu a si ve ko nan ba ve cang le ka hei ti. Le ka tha cu chia ngai. Ka van tlung. Ka van tlung i ai dinmi ka hawile tampi kha tu ah a her ṭhan, kan lut ṭhan ti ti cang. Ralkap ah kan lut ṭhan an ti cang. Ral kan do kho lo zongah kan tuah khomi kan tuah lai. Tiin ralkap ah tu ah lut ṭhan ti cang timi kha tuan ah chim le phuan ka duhmi a si. Nang atu lio zei bantuk minung khi dah na hmuh hna naa nuam cem? Nang atu lio zei bantuk thawngpang na theih khi dah naa nuam cem timi hal kan duh ve hna. Ka hawile tampi, ka Chin mino hawi hna, zei bantuk thil nih khi dah atu lio an lawmter cem? Zei bantuk angki bungbi nih khin dah zei bantuk bungbi angki na hmuh ah khin dah an lawmter cem? Kei cu kan ralkap ka hawile pawl tampi aw kan ralkap pawl uniform he an um ka hmu khi kaa nuam cem si. Ka Chinram kilven dingah ka ralkap kan mipi kan ralkap pawl uniform he AKMA M4 a dangdang hriamnam pawl he hriamnam an baih i Uniform he an um le an dir le an kal le ka hmuh hna khin kaa lungsak cem. Chinmi nih ralkap kan ngei ko mi he kan ngei ve ko cu ta. Kan ngei ve ko hin ta. Miphun dang nih an ngei in kan ngei ve ko ta timi lungthin ka lung ah chuak i. Ka ngeimi chaw le va khual ka tlawn zongah mipi sasawnak in ke cu ralkap sinak cu zeiti poah ah thil ka siang deuh. Cu ve bantukin ka kal ka veinak poah khua ah minung ka kawl hmasa mi cu uka ṭha si lo. Nan khua ah ralkap an um maw timi ka kawl hmasa. Nan khua ralkap an um maw? Nan khua ram rian a ṭuanmi pasalṭha pawl an um maw? An tlong maw timi ka kawl hmasa. An um sila ma ka fu hna i amah he communication relationship ka tuah colh. A zammi paoh zam ko. Kir kan ti hna lo, zam hlah kan ti hna lo. Nai aw. Teinak kan hmuh tikah kan ram ah nan kir ngam te lai maw a zammi pawl? An tlai hna la ka ti nak si lo. Nan khua mino ramca nunnak a pemi an um lai. Nan khua mino teinak he a kirmi tampi an um te lai. Nan khua mino kutke tlamtling lo he ramchung mi an um te lai. Na khua mino hmai na khap ti lai maw? Kutke tlamtling lomi hna nih ramca nunnak an pek i an kutke kutke lo he an um tikah nang siang ka kai i cu ram ah kum e na tinak hmun in na ra kir tikah sofa ṭhutden cungah rian na ṭuan ngam ti lai maw? Hawi ṭuan ciami lawng bawh hlah. Hawi ṭuan ciami lawng a bawmmi minung zeitik hmanh ah khi an success, an life khi a success, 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 zakatila a tlam a tluang thlu lo, a tluang thlu bal lo. A hram thok cu an min a ṭha ngai ko nain a donghnak lei ah a dong dan hi a chiah pei. A hlei video ah khi zoh lusu deuh le vei pawl deuh khi zei hua si lo khi a hram a thok ahcun vei vei an ti ko lai. A vang kal deuh le an ziaza lang le zei paw tlau ti ṭhan. Ka chim duhmi cu atu lio kan dothlennak he pehtlai in mino tampi ram nan chuahtak nan zamtak. Nan chuahtak mi ah ziah nan chuahtak kan ti hna lo hi mu. Rak kir kan ti fun hna lo. Keimah bantuk thluak ngeimi nan si. Keimah bantuk in mit nan ngei i kan Chinram dirhmun nan hmu. Kan Chinram dirhmun nan hmu ko. Kan Chinram dirhmun le kan mipi le na khua le na ram mipi an lungretheih ning lan cawlcang lan sining le kan ram sifa nih na mit in na hmu ko i na hna na thei ko bu in na ram na chuah tak i na zam tak timi kha cu Nanmah nih khakha cu a phi chuah te ko. Na ram dirhmun na thei ko. Kan ral nih hrawh dih le tha dih le nawn dih a kan timi, an kut tangah chia dih a kan timi, a kan tim timi kan thei ko buin kan zammi kha cu ṭha tein khua kan ruat hau. Zakhat kan tling maw timi tuak hau. Zakhat kan tling maw timi tuak a hau. Na ram dirhmun le na ram sining na mit in na hmu cuahmah komi, na zamtakmi le na chuahtakmi he pehtlai in zakhat na tling ma tling lo timi cu nangmah te rak check. The Chinland Information nih kan soisel hna lo, na namah te i check ko, tuak ko. Mino hna, kan pu le tampi zong kan si ah i soisel caan kan si lo. The Chinland Information kan soisel bak hna lo he. Kan soisel bak hna lo he. Salai Bawi Lian ramleng i bawm a herh a hau lo tinak ma si men lai. Khakha daw puainak cu ka bia kha a hram a thawk nan ngai lo tikah khan a karlak lo nan ngai tikah keimah tu kha te khan ka bia chim duhnak khan nang ka kal cang cu. A si lo. Tangka thaw lei in rianṭuanmi nan um ka ti. Ti raltuk lei in rianṭuanmi an um timi kha ka ra chim dih cang. Atu lawng kha na van ngai ca si maw? Lai ah chim ka duhmi cu na mit in na hmu ko. A zammi mino ka ti duhnak hna seh na mit in na hmu ko. Na dirhmun kan ram sining. Na mit bak in na hmu ko, na kut bak in na tong ko, na ke bak in na lam ko. Na, na, na khua min, na khua nu khua pa, Chinram biaknak tampi. Khuanu khuapa an dirhmun pawl nan theih, nan hngalh, nan mit nan hmu dih ko. Nan zaam ko. Nan zaam ko. Na ram khi hong sersiam te na kal tak la na zaam tak timi zong biahal kan duh ngai hna tuzan hi. Na ram khi hong sersiam ding ah le Aho nih dah venhim seh nan ti nan ram khi nan kal tak in nan zam tak timi hal kan duh ngai hna. Ka dawtmi mino tampi hna, ka nawl ṭhan lai. Nan zam takmi le nan chuah takmi nan Chinram khi a hung sersiam ding ah dah nan zam tak in nan chuah tak? A rawk cuahmah mi Kawl ralhrang nih hrawh an hrawh cuahmah mi le an fir cuahmah mi kan biaknak kan caholh kan inn le kan lo a kan hrawhpiak cuahmah ko timi nan thei ko buin zei zeitin dah nan ram hi nan chuah tak khawh i nan zam tak khawh i miphun dang ram ah nan um khawh timi ka ruah tikah kaa fiang lo keimah. The Chinland information hi tampi nih zia ka bia chim zai ral na tuk lawng ka ti. Kan rian a dang cio. Okay, kei cu ral ka do la lo, ral tukmi ka si lo. Na ti si le, na ram caah na tuah khomi thil ra tuah ve ca. Zeihma tuah lo in zeiruang dah na ram na chuah tak in na zam tak? Thingkung he i tahchun usih. Thingkung khi a nge um hlah sehlaw a pah kei cu a thei le a hna um kho lai ka zum lo. Zeitidah nan hmuh ve ni si? Thingkung a nuntertu cu a thahri si ko lai. Mah a thahri kha ai zam cio i mah a thahri chung in khan a hna le a theipawl kha chuak in ka hmuh. Le chim ka duhmi cu The Chinland Information te tin thong ka chim ziara na tuk lo nang ka ti. Thingkung bantuk ah tu lio dothlennak kalmi cu kan si. Cheukhat thingkung nge bantuk kan a ṭhek dih hau. Ral a tukmi nih ral an tuk lai. Ral a tukmi hna caah thil dang a tuahmi nan tuah cio lai. Tangka kawlmi nan kawl lai. Kan dohthlennak zeitluk dah biapi timi tlang aupi mi nan aupi lai. Zeiruang dah dohthlennak kan tuah timi a fiangmi nih kha kong khan aupi lai. Rawl a chummi nih dothlennak caah rawl chum lai. Thlacammi na cam ko lai. Tangka thawhmi nan thaw lai. Nang te tuzan ah The Chinland Information nih challenge kan tuah hna. Kan sing kho hna. Nang te na ram ca zeidah atu lio ah ka ti mu. Atu lio bak ah hin na ram ca nang zeidah na tuahmi um. Kha ka bia halnak si. Thla ka cam na ti men lai. Mah chungkhar ca hmanh ah thla cam kho lomi tampi nih ram ca thlacam hi Pathian a kan ngaihpiak lai ka zum lo. Soisel ka um seh. Sorry. Ka van chim so a san lomi lei chia ko si lo. Atu lio cu Pathian bia tete kha online chungah khin lengtalam kan ti la maw zei phun ka thei khia tampa ca khan a caan ah khin a van chuak pa lengmang ve le. Challenge kan tuah hna mino hna upa kan ti hna lo ah. The Chinland Information a ka soisel a ka soisel pengtu hna. Challenge the Chinland Information kan tuah hna. Atu lio te bak ah hin na ram ca zeidah na tuah? Kha kha ka challenge kan tuah mi hna si. Media cheukhat zong kan sing kho hna. Kan dothlennak he pehtlai in media rian na ṭuanmi ah zeidah kan ram ca rian na ṭuan? Ka challenge kan tuah hna. A ka soiselnak ka dohmi hna aw. The Chinland Information a ka soisel tu la ka dohmi hna. Na ram ca zeidah na tuah? Na ram si khi nangmah na sersiam lo hong dan sersiam piak lai. Tahchun ah ka van lak lai. Thantlang lawng nih ma Chin Thantlang peng tlangrua lawng nih ma Thantlang sersiam ding ah Pathian a rian a pek hnga. Tahchunhnak ah tlanglo lung maw Pathian nih Thantlang sersiam ding ah rian a pek hna ne ma. Chinmi kan dihlak nih Chinram sersiam ding ah kan pek. Thantlang peng Thantlang dihlak nih Thantlang sersiam ding ah kan pek. Na khuapi a rawk. A rawkmi na khuapi khi nangmah na rem ding si. Mino hna kan lungfim seh. Atu lio ah nang na ram ca zeizah na ṭuanmi a um. Chaw le van siseh, thlacamnak tal in siseh, media chung siseh, a dang kan rak a dang khuanu khuapa ca bawmnak lei siseh, thil pakhat khat tel in zei rian dah na ṭuanmi a um. Mino lawng si loin kan u le kan pa le tampi zong na ram ca zeidah na ṭuanmi a um tu tiang ah. Zia kei cu tangka ka thaw la lo na ti ngam, na ti khawh. Na ram ca nangmah na tangka na thaw lo hong dah thaw seh na ti. Kei cu ka ram ca hriam ka tlai la lo, ralkap ka lut la lo na ti. Na ram ca hriam na tlai lo i kei cu ka ram ca media ka ṭuan la lo na ti. Na ram ca media na ṭuan lo i biadik ralṭha tein na aupi ngam lo i na ralkap hna le mipi hna nih ṭanṭi i ral kan tei khawhnak ding caah na aupi lo na khuanpi lo ah Mirang media nih ma aupi lai khuanpi lai. Kala media nih ma aupi lai khuanpi lai. Mizo media nih ma aupi lai khuanpi lai. Na ram sining vawlei kili Chin mipi an umnak hmunhma ah aupi tu ding cu nangmah pakhat kha na si, keimah pakhat ka si. Ka chim cang kha media rianṭuan hin ke cu atu media ti a cheu ka nih a ṭuanmi ka fiang lawng a ka timi tampi an um. Zeihmanh an fiang khe la. Mah hlawknak lawng a ṭuanmi nih cu zeihme nan fiang khe la. Kan soisel hna si lo. A lam kip in rian kan ṭuanṭi a hau Chinmi hna. CNA lawng rin hlah u. CDF lawng rin hlah u. CNA min lawng thei hlah u. CDF min lawng thei hlah u. Nangmah pa kha, nangmah nu kha CDF si i tim ve. Nangmah pa kha, nangmah nu kha CNA si i tim ve. Na lai hawi nih an sinak kha si i tim ve. An tlaimi tlai ngam i tim ve ca zei. Khuachung vial ah au khuami nan tam lo maw? Atu zong ah hin li chim lo ten cu atu ah hin pawl ka van aupi ruangah the Chinland Information kan khua a tlun tiah kan vuak te la timi zong nan um leng la nan um leng lai cu Laimi kan zia cu kanmah le kanmah cu kan pa ngai cu miphun dang ram kan phan le miphun dang ram sinah cun a zawmi ar ko khi kan lo cu. Atu a zammi chungah hin lihchim lo tein nan zammi kan soisel hna lo. A zammi tam deuh cu nan khua te pawl ka rat caan ah ol khua chungah a kan ngiar ti te zong nan um kha. Keimah cakei aa timi pawl nan si kha. A thaizing nan fimhrin nan kan ton hna tikah a lukhunmi nan si hna kha. Chim ka duhmi cu atu zia nan khua chungah khua khual hmanh an ngir ngammi khual hmanh kan sing kho ngammi nanmah nan hmai hmanh ah ka nan hmai kam kam hma kan citter ngammi pawl pasal ṭha pawl kha nan tlau dih. Nan pa tu pei ka ti. Voi za zong kan ti ko hna ke cu li ka chim lo na ka bia nan thei maw? Nan khua min ti pawl cu ka chim hna lo. Khua kha lo zong si fawn lo. Nan khua ka ra, nan buai. Ka ra ko ke cu nan tam taktak keimah lawng ka si ko ka maw? Nan ka thei ko nan ka thei maw? Ka thei lo. The Chinland Information tiin ka min nan ra theih lo ma kha. CNA nang ruah. Uniform zong ka hrut cazem ka hruk lo. Cheukhat nih ka nang ka thei hru hra. Ka ra phan. A zan ah zuri puan na ngir phu nama nama nan buai nan si. Ka ra. Nan pa cun khuanu khua pa buai na ser hlah rak ka lut tiang kan ti ko hna piat te. A ngam mi nih ka sampar ka tong kan ti fun hna. Pateng ka chim ko kha. Atu lio kan dirhmun ah cun kanmah Chinmi le Chinmi i sik le i vuak hna in cu nizak ding kan si. Kanmah le Chin hriamtlai le hriamtlai hna i hmu thiam lo ruang i an simi le a caan ah an kaa sualmi ka cu phundang si. Ralkap le lut ngam lo, palek le lut ngam lo, dothlennak i tel ngam ṭung lo. Khuachung vial ah khual pawl ngiar cak ngai. Master James, Master James Bond, James Bond, kan pal bak van ti ta kaw, a hramhram in mipi ralkap lu u, lu u nan ti maw ti lo. Zeitik hmanh ah kan pal kan ti fun la lo. A ruang Mipi ralkap lut hramhram in mipi ralkap ludong timi bia zong um lo. Mipi an ti lo, mino an ti. Atun catialmi hi kan pel kan pal bak van ti ta ko a hramhram mipi ralkap lu lu uk kan ti kan nan ti maw ti lo. Mipi ralkap lu dong an ti bal lo. Mino an ti. Na zong hi media na lo ve. Master James Bond kan let thing aw. An ralkap lu dong an ti hna maw ti. Zeicaah ram caah. Zeicaah atu na ṭial cuahmah mi le na hman cuahmah mi na hawl ven dingah, na ca ven dingah, na biaknak ven dingah. Midang midang chungkhar ca le amah chungkhar ca ralkap lu dong ti hna lo. Chinram le Chin mipi ca le atu i comment in nan ṭial cuahmah mi Lai ca, Lai holh, Chin holh, Chin ca kan biaknak ven dingah ralkap lu dong an ti. CNA ca a si lo. CDF ca a si lo. CNA timi hna cu a min men si. CDF timi zong a min si. A min men si. Aunak min si. Ralkap lut ding i an sawmmi hna hi anmah CNA ca a si lo. CDF ca a si lo. Na hman cu ma mi atu na ṭial cu ma mi daiziar na ka tinak bia Dai ziar na ka ti nak cafang kilventu ding ah le venhimtu ding ah le na kaa chung i na hmanmi na hawl venhimtu ding ah an auhmi hna si. Ṭha tein sawm hna u law a ṭha hna deuh lo maw? A dik ka zawn te kha cu. A hman. Nain ṭha te an sawm ko hna. Mipi nan fian dingmi pakhat kan chim ta hna lai. CNA le CDF le CC nih hramhram in mino hi cu an ruat hna lo cu. Nikum tein khuanu khuapa an va kal hna i khua cheu khua dihlak a si selaw cu ka fiang thlu lo khua cheu khat ah uka ṭha pawl he meeting tuah i tawn hi kha mino thazaang kan herh cang caah nan khua mino na kan dirkamh a hau ralkap ah nan lut ve a hau tiin nem te an sawm cang hna an sawm bak hna uka ṭha zong nih an khua cio ah meeting a au hna an chuak duh lo te. An chuak duh lo hna tikah innkhat cio ah mei an mei an hneiter hna. An hneiter hna. A min a ummi paoh an lut duh fawn lo, an tlau fawn. Nem te le ṭha te an sawm cang ko hna. Mu, nem te le ṭha te an sawm hna i an lut duh ti lo. An tlau lengmang tikah atu bantuk dirhmun kan phanmi si cu. Khakha Chinmi tampi nih thil hi a pheng ah zeidah a um? A tuk bantuk thil hi direct in man tuam a si cu hlan ah teh CC nih hin thil dang an tuahmi tel a um maw timi a pheng ah ummi ka tuah nan hlat lo cu. Direct in mino hi an hruai hna i an au hna lo cu. Cu hlan tein ṭha tein kha khua uka ṭha pawl vei zangfa tein kha cucu rak kan tawlrel piak u. Kan ral hi a tam chinchin te lai i kan dirhmun hi a fak chinchin lai i thi le hliam kan tam te lai hi. Cucaah cu ṭin te nan mino hna thazaang an chuah hau tiin khua kip ah an kal in ti uka ṭha pawl zong tawn nang i uka ṭha zong nih au na tuah hna. Me mei an an hneiter hna. A sungmi A ummi ka caan hei luat cu hlan ah mu a sungmi pawl kha an lut fuam an lut hlei lo. An lut hlei lo tikah atu bantuk dirhmun kan phan i atu bantuk in kan pu le nan kalpi hna a si. Zeitin ṭha tein va sawm hlei ding ka dah um ti timi lam ka hmu lo kei cu. Zeitin khin dah ṭha hlei in va sawm hna seh nan ti ka thei ti lo. Mipi a ruahnak kan pe tuah. Kan pu le ruahnak pek ve tuah hna u. An thiamnak dihlak an sik kho tuk tein nemnak tein thil an ra tuah cang ko. Mino nih an duh ti lo. An tlau dih an zam dih tikah ah tin cu a si kho ti lo. Kan mino pawl hi Si. Master Jembo a hmanmi si na chimmi hi a dik. A tuan deuh comment ah ka pekmi cu na van fiang deuh lo i atu ah na van fiang cang si. Tuan tein an ra sawm cang hna. Chin mipi kan ralkap hna nan mawhchiat, kan ralbawi hna nan mawhchiat mi hna hi a pheng ah zeidah um timi nan kawl lo cu. Nan kawl lo cu. CC nih hin atu bantuk hin direct in hramhram in mino hi an rawt lo cu. Zadar pawl cathanh a chuak tharmi le vei pawl khan rak kuat le si. Le mipi nih zangfah tein tuzan ah mah kong hin thazaang zong ah fiang deuh te ka van chim te lai i cu hlan tein cu ṭin tein uka ṭha ti pawl sinah nawlnak an tuah i tihin na kan dirpi a hau i na kan kalpi a hau tiin ṭha tein nawlnak an ra tuah. I mino cheukhat nih an ra cohlan lo i Mei an hnei i a min a langmi pawl, a sungmi pawl kha lut an duh hlei lo, an tlau, an vaivuan. An vaivuan i a sia te ti CDF tampi ti CDF tampi CDF tampi CDF tampi CNA tampi a zam a zammi le aa dinmi tel a zammi le aa dinmi tel kan au ṭhan ko ne hna la an ti. Ai dinmi pawl ai dinmi pawl an sawm ṭhan hna. An duh lo. CDF cheukhat an rat caan ah ai phuak lomi nih ai phuakmi pawl au ṭhan ding ah an khua le ram an kal tikah an ra zaam dih. An ra cang timi thawngpang an thei. An i thup dih. A zeiti tuah awk ṭha ti lo cu. Ti chungah sur ti chungah sur sur ciciu ca si ko nain nga um lo na sur vava hei kha khat cu. Nga cu ti chungah tampi ko dah a um lak zawn ah sur kan vur lo ahcun zei sur zakhat an vur zawn an tlai kho hlei lo cu. Chim duhmi cu an rat caan poah ah an tlau cu. Atu tah ni tlaih khi na an chuah hlan ah CDF si hna seh, ralkap in CNA si hna ralkap in ai dinmi pawl nemnak in an ralkap hawi nih an sawm ṭhan hna. An duh ti lo. An ra ti an thei an tlau. CDF a zammi pawl na mah lila nih nang ka chim si ko the Chin information. Li chim rak ti hlah un ce. An rat caan ah nan thu na zong nang ka chim dih kha. Atu tan order an chuah hlan maw cu hlan ah. Lut ṭhan ding CDF pawl an sawm hna. CDF ai phuakmi, ai phuak lomi nih an sawm hna. An duh ti lo. An rat caan poah ah leikuang hna, lei, lei lei hna an zam, ramtang hna an thup. Tikhan an si. Nemnak tein step by step in kan pu le nih a si khawh tawk tein lemsuainak tein mino an lem peng hna. An auh peng hna. Rak kir ko. Na ram nih an herh cang, nan ṭingṭang kai cang mi na si kha, train le kai cang mi na si kha. Tiin ṭha tein an lem hna. CDF cheukhat zaw tu ah a zam mi an tam tuk cu. An duh ti lo. Le mah hnu ah zeidah um rih? Ah, CDF cu a ṭuan cangmi an si ṭung le a hmai kha si ti lo. A ṭuan lomi mino tel hi an khua cio va kal u si law khua khuanu khuapa cun uka ṭha tel chim hna u si law nan khua chung mino ralkap a ṭuan rih lomi hi a ṭuan cangmi an ba ngai cang caah atu ah an kir duh ti lo. A ṭuan rih lomi tel nih hin zangfah tein tha zong rak kan chuahpi u ca an ti. An duh lo. Lam vialte an kawl dih cang, an dap dih cang. A donghnak ah lo thei lo in aa si thiam ti lo an ti i kan ram nih a herh cang teh, kan mipi nih an herh cang teh ti a lo thei lo atu i cathanh an chuah i tlaihkhih an kalpi mi si. Lam tam tuk an kawl tuk. Na kan pu le pa an nu le pa an tlaimi cheukhat kong kha cu khat le ahcun Kei zong khi ka lung cu a tling thlu ve lo. Lihchim lo te mu ka zawn te cu. Ralkap lei zong nan theih zong a pui lo ka ti. Ka lung cu a tling thlu ve lo. Nu le pa tlai kong ka cu ka lung cu a tling thlu ve lo. Na nu le pa an tlaimi pakhat fale a ralchia tukmi. Khuachung la au cak kan ti la maw? Pawt ruang kha si ko. Nain CC nih hin a nemnak in lamkip an rak kawl i a nemnak in lamkip dap in an rak tuah cangmi kha dawh an ong min ti lo i khuanu khuapa nan cohlan ti lo, minau nu le pa nan cohlan ti lo, minau an zam dih, an rat cam poah ah tlau dih peng. Le atu cu zei si poah ah awka lawng nih a tei ti lo, a tei ti hna lo hi. Awka lawng in kalpi awk ṭha ti lo hi. Ralkap thazaang kan hman hau cang an ti i khuakip ah rat i ralkap nih nan, nan, nan fale an rak kawlmi hna kha si. Pette chim ahcun. Vanṭhat Thang Carput, nangmah kha siarau siadem lei minung na si. Kan thei tuk. Na chim duhnak ka thei ko. CNA CDF nih kan ralkap pawl ah a cawm kho lo an um bal lo. Ei ding tirawl pek lo an um bal hna lo. An pek peng ko hna. Na fiang maw? CNA an si ah CDF an si ah an ralkap pawl ei ei awk ngei lo i an chia bal hna lo. An pek peng hna. Cucu an pekmi hna cu mipi nih tangka nan thawnmi kha si. A si ah teh meithal kuan kan nei lo ba ngian ti na ti men lai. Meithal kuan cu ningchiar an hman. A di kho. Na fiang maw? Meithal kuan cu ningchiar an hman. Nan Falam peng kahnak hmanh ah khi zeizat ko dah meithal a di cang? Ningkhat ah dollar zeizat dah online chungah mipi ralkap ca an hmuh? A tam bik dollar zahnih thonghnih siseh ti thonghnih le zanga nai kam ah kan ṭhut kha thongli le zathum kan hmuh rua ka ti. A tam pawl si. Ferrari kawlnak ah. Le mah thong thonghnih dollar thonghnih dollar thonghnih cu dollar thong ka ke India India in thong 80 si lo le thong 90 hrawng si. Meithal mu pakhat ah zeizah? A phur man zeizah? Raltuk na kal tikah meithal kuan minung pakhat hman ding a tlawm bik kuan 30. A tlawm bik. Na zalan ah san hau. Rawl kan cawm kho lo an ti bal lo kha. Ṭha te cawm hna nun ti. Rawl an ei ko. Nain nanmah bantuk in khan fek a khong hman caan an ngei ve lo i tangka kawlnak caan an ngei ve lo i fek a khong tuah i duhmi paoh in tangka hmun an ngei ve lo i mipi nih nan pekmi hna nan thawhmi tangka chung in a tlau khawh cemnak ding caah an hmang. A ruang ralkap rual ah imi ka si the Chinland Information he ralkap inn ah itmi pa ka si. Victoria headquarter ah itmi pa ka si. CB lam paw itmi pa ka si. ZRA lam paw itmi pa ka si. Kan ral me Aung Hlang ralkap nih dupo in bom an thlak khawhnak hmunhma a itmi le a riakmi le a kalmi pa ka si. Kan ralkap raw ei mipi nih nan thawmi chung khin a tlau kho chung dawh a hman cu nan thei ding ah. Minung pahra, minung pakhat hin rawl kan ṭha lo. Annih cu bel puampi in khin dal pong hnih hna khi pong khat hna khi minung 30, 40, 50 ei te an chum cu. A min ah cu dal si, kalape si. Me a chuah tikah hang si. Cawm khawn hau nan ti zia ralkap ril amah le mah cu na cawm lai. Nan ca pe dothlen nan tuah hi nan mah te nan cawm hna lai, nan pek hna lai. Nan ram le nan miphun le nan khua ca pe dothlen nan tuah hi amah te cawm hna seh nan ti. Nan cawm hna la te. A hung nih dah nan ralkap ke cawm hna seh nan ti, nangmah na cawm nanmah nih nan cawm hna lo ah. Nan ṭuan kho lomi thil an tuah khi. Nan tlaih ngam lomi hriamnam an tlaih khi. Nan pek ngam lomi nunnak an pek khi. Nan pek ngam lomi nan mit, nan kut, nan ke an pek khi. Amah te cawm rih hna seh nan ti chap. Zeiruang dah keimah kong ka chim pah lengmang tiah cun mipi nih kan ralkap hna cawlcang ning le sining ka chimmi nan zum khawhnak ding ca ka chimmi si. Zeiruang dah the Chinland Information ralṭha tein ka chim. Ralbawi tampi ralkap tampi in the Chinland Information ka si nih an thei lai i ka cawlcang nih an thei lai i ka kalnak le ka veinak an thei dih lai. Ka ngeihchun ka tangka an dothlennak ka tuahmi zong an theih lai i ka herh ka veimi ah keimah tein kaa tawlrel zong an hngal lai i keimah tein ka cawlcang an hngalh. Na ralkap a simi maw na ram ca nunnak a pe cu ma mi dothlennak tuahmi kutke pe cu ma mi kan ralkap hna maw anmah te cawm hna seh nan ti rih hna. Chinmi cheukhat nan dihlak nan si lo a lungfim mi cu nan lungfim. Chinmi cheukhat kan lung a fim ve lo ning le kan lung a khong ve ning le kanmah le kanmah kan la kan ral a ṭhat ve ning le miphun dang ram ah ar a zawmi kan law ve ning cu ka ruah caan ah caan ah kan ni hna kha chuak. Atu i online chung i soisel a cak taktakmi kan ralbawi pawl ralkap pawl soisel pengmi hna hi hmailei kan ram ṭha selaw ṭhuden ah cu ding lungte dawn nan si ko cu. Inn ṭha, inn hmun ṭha a cu ding lungte dawn nan si ko cu. Atu i ramca tangka thaw taktakmi pawl zong hi hmailei ah ram ramca ruatchan a ngeimi an si lo cu. Inn hmun kong ah, inn ṭha kong ah tangka kong ah ruatchannak na ngei lo. US, Canada, Norway, Denmark ti pawl, Australia ti pawl tangka nifatin a thawmi pawl hi mipi ca don thaw cu, ram ca don thaw cu amah chungkhar ca an thaw lo. Nan fian ding si. A thaw huaha lomi nih tangka thawmi na hei suai sin hna le nan kudung nan hei sawn ha cu. Ralkap ṭuanmi hna soisel ngam ding nan si lo. Nan kaa hrim a chuak ngam ding si lo. Na pek ngam lo na nun dawh nan pek ngam lomi an nunnak dawh an pek cu. Na pek ngam lomi na mit daw te kha dawh an ni cu an pek an mit daw te dawh an pek cu. Na kal ngam na pa ngam lomi bawm dawn pa cu. Na dawn ngam lomi meithal kuan dawn dawn cu. Na dawn ngam lomi Zack fighter wave ṭhawl bawm dawn dawn cu. Cheukhat nih cu pa media cu keimah he khiang ka ta cu khi pa kha cu mi hmai zoh lo mi hmai zoh lo bia dek a chiat Chinland Formation cu mi hmai zoh tuk le a bia chim bia ngai nuam lo nang ka ti mi hmai ka zoh lo thil kha sining ka kalpi a caan ah minung sinak i mu mol mi i molter caan a um i fimter caan um li ka chim lo i fimter caan um Mol caan um, chim caan um, chim lo caan um. Chim a theimi pawl chim khi buainak a tam. A zei maw a dang cu chim um rih ko seh kan pu le kan timi hna he upat kan pekmi hna le salute kan pekmi kan pu le tampi khi a tak ko ahcun an nupi le fa si hmanh it kho ṭung lo an nupi le fa si hmanh a ruat ei kho ṭung lo tam deuh cu ralram ah pen um ko cu ralram ah pen um ko cu minung lei kam i harnak an tonmi a tam ning hi chaw le va cu hei chim rih hlah. An fale zohkhenhnak ding caah an fale an ngeihnak hna, zeitluk dah an fale an ngeih hna, zeitluk dah an nupi le an ngeih hna. A fak bak aw. A nangmah nanmah cheukhat ti ko si maw? Nan dihlak si law ca-ai khuar hmanh ca-ai khuar hmanh a pur ngam lo mi nih daw. Nunnak a pe cu ma mit le kut ke pe cu ma kan ralkap hna cu kan umnak hmun cu kan soisel hna le kan dohdal hna cu. Ral kan zaam, kan zaam pa kan khua in kan chuah pa in kan ralkap kan soisel pa hna. Kan zamnak ral kan zamnak hmunhma kan phak tikah kan phak hnu zongah kan ralkap kan soisel peng hna. Kan ralkap cu kan soisel peng hna zan ah itlai pua kuthlir in thla kan cam fuan. What? Chinmi mi soisel a za kan ca ning cu ka khuaruah bak har. A tak ah le kan ṭhuan fuam ful lo. Li si lo aw. Atu le ralzam tampi cu an khua in an inn bak in an inn chung in kan rak an zai an zai le an khua dong tiang an khua dong i an zai le an zamnak khua khua kai tiang Ti an zai ṭhan le an an vai dawrnak ah an va zai rih cu. Zai a tam cem pawl he a tak ko kan ram ah teinak kan hmu tikah inn hmun ko a buai cem ding le khua le ram sersiamnak ding ca buai cem ding ti na si la cu zeitindah nan ti te la kan khua hna le kan i cu kan dong peng hna kha kan khua hna nih kan zohkhan hna kha a timi deng lawng te na Kan khua ralkap cu vialte an i tel kha timi ding lawng te nan si cu. Social cak tak pawl he. Bia he a fak si lo ah ka bia a fak lo ah Chin information ka bia a fak lo. Atu lio cu kan media cheukhat zong The Chinland Information kan va zai ka zai tam tuk lo maw si ka thei lo. CC ralkap a social mi zong tu cu na van dai ngai ka lawm. Na van dai ngai. CC na soisel nak hna kha na ṭhan na ca ṭhahnemnak pakhat hmanh la lo. Cu nak in cun CC le CC ralkap na soisel nak hna in cun teinak kan hmuh khawhnak ding ah thazaang pe ko hna. Thazaang pe ko hna. Mino thazaang pe ko hna. Hramhram in rawt nan duh ṭung lo. CNA CDF an sual nan ti. Nan duh lo ahcun anmah tein ralkap an ṭuan duhnak ding caah le anmah tein dothlennak an i tel khawhnak ding caah media pawl nih khan mino pawl an thinlung rianṭuan an thinlung rian rianṭuan u ca. Nanmah nih le zeihmanh nan tuah fun ṭung lo. A tuahmi nan soisel fun hna. Nan dodal hna. Nan nan dodal fun hna. Kha bantuk thil um hlah seh ti nan duh ahcun thazaang pe hna ca mino pawl. Ziah zai lo nan zai. Ha. Ralkap nih thil an tuah ṭung, nan soisel hna, nan dodal hna. An tuah lo ah le nan tuah lo nan ti, an tuah le nan tuah nan ti fawn. A zeiti he kan kan pu le pawl ka um hna seh nan ti hna. A beng taleng do lam pawl nan thlai dih cang lai khi. Chin mipi ṭha te khua kan ruah hau. Ka cu tuni hin ka si peng ko ee cu hlan te mu. CB kong ka rak chim ah, A kong ka chim ah, kan Chinram kong dik lo in thil kalpi mi le media sungah kaa thleng bal lo. Ka sining ka si peng ko. Cheukhat bantuk in khatalei an ṭhawn deuh, khatalei ṭan an der deuh, ṭan no. Dothlennak ka tuah chan kai hngalh. Dothlennak kan tuah chan kai hngalh. Kan ram dirhmun ka theih. Mipi nih kan ram, mi, Chin mipi nih kan her, kan her ding, kan her liomi le kan her te ding le kan her te dingmi ka theih caah ralṭha tein ka upi mi si. Media cheukhat pawl zong kha online chungah khan au khuang peng hlah, CC lawng kha soisel hlah. Mino hramhram an tlaihmi hna nan duh lo si le mino pawl anmah tein ralkap ah luhduhnak lungthin luhduhnak lungthin an ngeih khawhnak dingah media chung rian ra ṭuan u. Ka ti lomi nan um rih, kan zoh ziar rih ko hna. Atu alan cu au khuami tam deuh he nan umnak ka thei ko cu, ka umnak nan thei ve ko cu. Ram thumnak kan um ruangah veve ti hlah, ning khat khat cu kan ram nan kir caan um te lai. Kan a tong caan um te lai, kan a hmuh caan um ve te lai. Thisen le nunnak a pe cu ma mi a nangma miaknak le hlawknak ding i kan ralkap hna nan dodal mi hna le nan soisel mi hna kha Nangmah ka lei na um zongah nangmah ai i a ummi Chinram an tor timi zong kha philh hlah. Ka bia cian sual maw? Cian hlah seh. Ka chim duhnak theithiam maw? Thazaang i pek ding kan si. E kan a theithiam khawhnak ding thil kalpi ding kan si. A soisel ding kan si lo, a dodal ding kan si lo timi kha chim ka van duhmi a si. Le a donghnak ka lut hna lai e. Mm, MDF kong hi ka chim an ti lo. Thazaang tu kan tong ṭhan te hna lai. MDF kong hi a tawinak chim awk ṭha mi si lo i thazaang tu kan tong te hna lai i. Tuzan kan ruah khom cu ka vial si lo. Mino tampi cheukhat kir ṭhan ding kir ṭhan duhnak lungthin an ngei timi thawngpang kan thei. A dang zong nih nan hawile kir na tim kir i tim ve. Rau the Chinland Formation a duhmi nih kirnak lam nan theih lo sile rak ka hal lo the Chinland Formation page ah zeitidah ka kir lai zeitidah ka cawlcang lai chim aw pehtlaihnak kan tuah piak dih hna lai kha si. Let us fight for Chinland and Chin people. Chinland need us. Chinram nih kan herh. Kan mipi nih kan herh. Alright. Mai vil siseh thazang kan tong than te hna lai. Share na tuah ciang. God bless you all up here. Have fun guys.